Shh. Ikorale yolwandle. Imifanekiso nguChris Lench. Masidlaleni undize ngexesha sifunda ukuba zeziphi na izilwanyana ezithanda ukuzimela kwikorale yolwandle. Nguwe lowo. Ikorale emile okwenkwenkwezi ivela oku kwesebe lomthi. Ufudo lwaselwandle luthi undifumene. Le korale ye-alcon yindawo entle yokuzimela. Bafumana ijellyfish. Nantso itshebeleza inyuka. Izipontshi ziindawo ezintle zokudlala undize. Apho ingazimela khona intlathi ethanda ukuzivuthela izidlele. Ngubani na ongaba ulele kulo mqolomba umnyama tsu? Yinyoka yolwandle ekwaziyo ukulayita. Uyibonile nala etchin yaselwandle isithi tshe? Unonkala uyashixiza aphume endaweni yakhe yokuzimela. Yintoni enokuba ilinde ngaphaya kwale fen yekorali? Iqela elisoloko lithukuthele livakala lisithi, khanibone ukuba ningasifumana na. Le korale imile okwelettas ikhangeleka oku kwento etyekayo. Isihorse ithi ikorale yolwandle entle ngokungathethekiyo. Ingaba ikhona into ezimele kule anemone yaselwandle? I-clownfish iphuma sele isithi, iyandinyumbaza le nto. Ikhona into eyifihlileyo le finger coral. I-lobster encinci yonwabile phaya. Le korale yokugqibela igosogoso ikhangeleka ngathi ubuchopho. I-octopus ithi masiphinde sidlale. Ufuna ukudlala undise kwikorale yolwandle? Yho! Bendingatsho ukuba uya kundifumana. Ndifumana ii-starfish ezintathu. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.